اخي تغاز مي تغاز مي كيبا بين بابا غطاو يغلن على شوق نسيوات سن عرميان ما وي بويا تاين بوين مارميان انت قالهم شاب قونتر بر توف وات وات از با 25 با قالهم بر اي بر ليدا تشيروف ал ليدا تشيرا بدان سان سين ا ليدا تشيرف ليدا تشيرف ليدا تشيرف وي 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 كيسب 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 Yuxusundan tırmızı oldum al. Yaxınlama, yaxınlama. Ey, ey, ey. Get, get, get. Tispe oğun. Oy bu, Leda Çerov. Nafik sen bizge tisu atsın. Kesip ketip qas, yuxtaq qalsın. Halan, galan, jalan. Oy bay, oy bay ay şoq. Atıp tut no men. Tak, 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 tak. Qaşqı talna, tal, tal marşanına getip bol. Bratan, kemek emes. Ey, men, no, men armiyam bol, NPC-ni alıp tisalanış. Шошып кетті ау деймін. Могу себе позволить. Менен деген. Асында деген. Дәу. Дәу. Надай топор мен. Броня киіп алған біреу тұрғанда шошып кетті ау деймін. Ө, сенде кретчик бар ма? Жоқ. Бітіп қалды ма? Менде де біту керек админдерден мана сұрау. Ой, анау келаттар. Қатып тұт мен. Айшоқ көмектесің ба? Неда черпіпті алып сайсың ау пока. Алып сайым ау сол. Айо, майо, ютуб қалсын, бачы шықты. Админдардан креатив сұрап алдым мен где-то бір сағат жарты сағат деп армия істеуге. Короче, бәріңіз сілім достар, сіздің рекомендайлин, кешегі видеодан көргендер болса, және де бүгін мен қасымда айшуақ. Бәріңіз сілім достар, қалайсыңдар, сіздің бірге мен айшуақ. Капец, кейін алпын ғой мен деген, е, воин сияқты, әл шешпедім кешегіден берше, киімді шешуге қорқып қалдым, ұйықтаған кезіңде темірдің ішінде ұйықтайсың. Достар, короче, кеше Херабейн біздің ауымыз осындай қалып кетті, көріп тұрғандарыңдай. Біз армия жинап отырып, Херабейн қайтадан шабуыл жасайтынын білеміз. И достар, біз деген бүгін Херабейннің өзіне неожиданка жасайын деп отырмық. Херабейн шабуыл жасай ма білмейміз әлі қай кезде жасайтынын. Бірақ достар, бүгін негізі лучший защита это нападение дейді ғой достар. Бүгін біз Херабейннің өзін шақырамыз достар, өзін шақырамыз короче. Сондай кәпче деген кәпче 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 деген оны күтетін болсақ қанша айға созылады қанша жылға созылып кетуі мүмкін лучше өзіміз шақырып бүгін точкасын қойып тастау керек қой алсақ оны күтетін болсақ ол әлде жоқ кезде любой кезде келуі мүмкін да дата көз ашып жұмғанша 8 ай өтіп кеткен ғой 8 ай бұрын ғана қырылып жүрек айтпа достар кеше ғана болған сияқты айшақ мен айтқан затты әкелдің ба айтқан затты а иә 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 әкелдім әкелдім сап қойым так оппа осы ғой да вроде надеюсь осы осы болса екен музейден алдың ба қаншаға түсті мынау неден алдың ба дейсің музейден ойбай безет безет ема алдық қой әйтеуір қаншаға түскен негізі мен айтпай ақ қояйын сен сұрамай қой шығаруға дайын уже қай жаққа шығарамыз шығаратын жерін дайын ба құдай кеше ғана крес тап кеткен жерінен салайық бүгін финальный битва қырылудың отамыз атпаймыз ба білмеймін не дей болса сәт примерно осы жерлерге ма кеше крест қойып кеше крестін істеп салшы крестін так крест істейін ба мә бұл қазір енді дракондарын шығарып армиясын шығарады сол крест істегім келіп тұрған жоқ шығар өйткен деген жақпайды да ол знак галем деп ашып жібересің ғой еще шеттерін ашамын ғой ашамын ғой мә достар дұрыс емес ойлап қалмаңдар мынау просто херабриндікі мынау иә достар ал негізі дайын достар ал херабринд шақырылуға дайынсың ба уф давай ал қоял соңғы зат алып тұр достар дайынсың ғой айшақ шлемін киіп ал дайын дайынмын ғой шлемін ки ал креш пока бар менде так опа надеюсь бітпейді так ал бісмилля достар еба ал уф айбай ойбай емае так шықты достар мынау деген шықты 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 дайындал айшақ шықты херабринд ух еба ойбай мә саған не мә не сен прямой атамыз ба мә саған мә өзіңе ұлыңды шығармын ұр давай прямой атамыз ба мынау кішкентай әлі деген мынау бірінші уровені ғой мә саған кішкентай бұның күші жетпейді бізге әлі херабрин өзінің духы келмеді складқа барып кетейін складқа давай давай мә саған е маған күшің жетеді деп ойладың ба сен бойым мен бірде а мен саған қараған
Умный мына. Мәса. Мәсаған. Кел, ау, кел. Так. Уй, бай, ой, нау, тез ғой. Мә онда саған. Өттенбейді кен нау. Терабайын өттенбейді. Yo moya Ashok qayaqtasın? Ashok. Qayaqtan o? Mayi. Tak şu squad. Mə. Yeban, yubatri. Mə. Tak tak da oyda at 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 at. Kumik. At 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 at. At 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 at. At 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 at. Yeba. Qayaqtasın sen? İtte minji crash. Crash butqa qalsa olar ekende. Pока что bar. Ashok, yüge geç. Tak. Дай, дай, дай. Юш. Құрық хера біріне. Атмороск. Топливыйның бак берші маған. Не берші де? Топливыйның бак. Давай тез. Так, топливыйның бак. Қатып кеттім менде. Капец қатып отырм менде. Топливыйның бак. Қайсын берейін? Любойын ба? Офиг. Мә, екі өнде өн. Алып көр ол. Так, ат. Е, ба, отыр менде. Жүзірт бәсі ол. Тоқтат, давай. At. Не, пас, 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 пас. Пас. Паш, ана, бірдеңі сен деп отыр. Түрдейді, мұнда түрдейді. Дракондар толк. Ох, еба. Ән, дұсым. Херамбен үлкек көт. На дракондарына надай алкен. Угаманитесі уже. Ай, ох, еба, не үлкек көтті. Дұсым, көр, не ма. Ё-май, дұсым. Давайте лайктамыз, канал түркенің. Бізге сендерің көмектерімге. Ашок. Че там? Кәдімгі яблоко бізге көмек түспейді, ондан да жағдайды. Еба. Менде пока что крэш болып, маған деген ұрған кеватқан жоқ. Сонда маған. Мен таяқ жоғалттым, сен маған көмектес. Где ты? Жүрмінна тесіктің арасында. Не көткен мұна аяқты, еба. Мен нашты изазиялы деді отыр. Ей! Шып! Ойба! Хаус болып отыр ғой. Не жарылып отыр е? Құрын. Құрын. Гаст бәлелер. Ата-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 
көзімді изнасилап кетеді ғой. Өлем. Ашық. Бұл қалай, бұл қалай сұмдық шетер болып қама. Атам. Ұлымын теорияма. Мен големдер шығармапты ғой. Тупой. Мен қатып қалдым. Достар, еба. Не деген битва аяқта. Ойбай, отыр мына. Ай бой. А кішкентай херабин қайтып келді қайтадан. Ата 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 гастарды ұрту керек. Е, айшо. Дракондар мен гастарды ұрту керек бірінші. Дракондар мен гаст. Мене. Чат. Те галимдер. Те галимдер бәр қырып саған. Шығап, шығап, шығап айттым. Шығап. Те галим. Е, ба. Галим ғалым екен NPC-ні алып қойып сайын. Мене өзіңе. Отбивать етіп шығын. Отбивать етіп атым мен олардың огненный шарларын өздеріне. Те галим құлтырам болды түсе. Так, галем, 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 дай, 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 дай. Так, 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 галемдер, галемдер, галемдер. Я вроде вору, а вот хуршан галемдер мен. Я вроде бы нормально был гор. Умеем. Чё там? Чё так хера бы им рвотом мен? Каш, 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 ешь это сани тик пойдет кас. Давай, давай, а то, а то. Ох, ё-моё, кузым. Достар, мен не жуаткан, чыну аткан жоқпын. Аяқ жуатым мен только. Жаттасын. Әне. Достар, не болып жатыр мен түсініп отқан жоқпын. Не болып жатыр достар? Азаймайтын несі мына дракондарда? Үлің. Найза ғырып жатыр мына хера бірінші маған. А кейін сені ұрттан бар ғой, кел ал. Мә. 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 Давай. Мына үлкен хера бірінге жапсамыз. Өрттей мен бұл. Өлмейтін несі мына? Так, а атмай, бір слабый жерін атып көрейік еді вроде. Давай, давай, айшо. Так, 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 так. Та, құлағымды шертіп жүрді мына. Давай, айшо, қазғал. Давай, брат. Давай, артында, артында, артында.
Давай. Ой, жо. Аспан. Ей. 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 Жаңбыр. Оңдыны шардан жаңбыр. Еба. Еба. Уф. Эй, жарладан о. Қаш. Қаш. На кішкентай жатыр. Кеш ол, кеш. Кейін. Бергел. Сүмсік. Құттың ба? Еба, достар, не болып кетті? Мен миым ашып кетті. Кетіп қалды ма, не қылды? Уф. Жоқ. Еба, е. Бүгін. Ершат. Қасқа. Менде хотя болсын креатив бар. Еба, ауылымыз. Көрмегенім қалмады. Көрмегенім. Ой, ей, ей, ей. Не болды? Бер жағындаш. Жат. Офигеть. Эй, нау. Кузьмин тесу отыр, нау. Эй. Не. Нау, дуса, гигант па, нау. Не сте отыр, нау. Эк. Кәзір отыр. Эй, нау, удап тема наған. Ой. Ой, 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 достар. Ой, бай. Ой, жоқ. Эй. Атаңызды? Қасында ештең емес болған енді. Байқап тұр мына өзі. Біз оған құмырсқа қойып. Мәш. Достар, мен мына дүмеңесім ғой мен мына қасында. Ей, бәрі фигня, мына оқ тимейді ғой мынаған. Сол. У. Так, жер ты бит боса. Ойбай, толда тимей қалды. Мә. Мә. Еба. Өлмей ма ол, не бәле достар? Оқ тимейді маған. Өлмейді ол. Бір жерінен аты көрегеді ол. Так, так. Әні менікі тиді. Ә, мен, мен. А, сен кім әлі? Менікі, менікі. Мә саған. Сен кім әлі? Мен кім әлі? Тоқташ, тоқташ. Мынау біз көріп тұрған жоқ қасқа. Мынау нені көріп деп жатыр, көзімен қараш. Не істеп жатыр мынау көзімен? Еба. Ей, мынау біздің ютуб қасымыз жердің астына түсір жүрейін деп тұр ма? Ей. Е, мынау маған тигізді. Жанып жатырмын мен. Е, мына походу біздің ютуб қасымыз жердің астына атқа түсіріп тастайын деп тұр ғой мынау. Иә, достар, мына жердің астына түсіріп тастағысы кетті біздің ауылдың. Отыр мынаны. Нанғаран қалай тесіп тұр көзімен. Так, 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 так. Ма. Ма. А, аяқ жағынан ату керек, аяқ жағынан. Так. Тесіп тұрған түсіріп мынау тесіп тастаған. Ойбай, ой. Мынау мен жандырып жатырмын көзімен. Мынау бізге тиіспейді, мына ютуб қасымыз құртқысы келіп тұр мынау. Жена полный ауылды күрікпен тесіп жердің астына түсіп. Ойбай, қайтадан дракондап шықты әкең. Ух, еба. Ата та та та. Так, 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 так. Тоқташ, өзіме алдым дракондарды. Еба, менде қатып кетіп отыр Майнкрафт. Мә, жате. Қайта 160 FPS. Көзімен тесіп мынадай болды ғой анауды. Еба, мына қайтып өлтіреміз е, Ершат. Мә саған. Так. Но біз көріп тұрған жоқ вообще. Көз соқыр ма? Бұл бізге шанс қой по идее. Е. Но біз көріп тұр деп тұрған жоқ мынау деген асты анай қапырып қинайды жатыр өзін. Давай. Давай, достар. Сіздердің поддержкаларың керек бізге. Ай. Вообще оған бұл қайыр отыр маған тимейді. Тимейді оқ, тимейді. Так, а, шеше ал жағынан ату керек ал жағынан. Жар, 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 жар. Жоқ болып кетті ма? Жоқ болып кетті ғой анау жарты қыпсы бар еді ғой. Өлген жоқ мынау. Достар. Бәрі фигня. Мына тесікті қарашы. Херабрин просто жоқ болып кетті. Ол өлсе өйтіп өлмейді ол деген. Жоқ болып кете салды достар. Просто. Тесікті қараң достар мынау. Алдында да просто жоқ болып кетіп. Қайттан келді ғой. Е-мойтса, біз бүгін тағы келе ма сонда точкасын қоймадық. Е. Я айша көмектесші маған қатып қалдым мен. Е-мое қозғалмай қалдым мен. Артып. Ой, все. Еба. Ютуб қосынан бері қалай жөндейміз е? Мына тесікті айтсайшы тесікті. Қалай тесіктің мынау деген. Тесікті қалай жөндейсің мынау деген любой момент жердің астына опырып түседі біздің ютуб қос. Неге қаншама қаншама зил зат кетеді екен. Әй, тағы қыстырып қалдым мен. Итеп жүрші. Шын өмірде де тастас, Майнкрафтта тастас емес мен анасына.
Ебал, достар. Эй, тибер қалай бетін, не? Ноқ, тескен қараңшы, датауы қалай тескен. Аңғара, YouTube хаусқа сәлік қаған ғой мына жер. Қайсы, қайсы? Қара, қара, қара. Офиге, достар, хера мен күші көйіп кеткен бе? Так, сен тіпі тартасаңшы өзіме деген. Менде крэш бар ғой қазір деген. Бұрын біз қырылғанда. Осы 8 ай бұрын қырылғанда ондай емес еді. Еп, дракондар жоғыды армиясы. Как күшейген хера бен деген. Орманды қара, айшоқ. Мені дату картадан шығар жүрді серверден. Бұчыт тұста. Сен затқа барып көр, ана тесіктің бойымен YouTube қосқа қарай қара. Азақ қаған. Айтпа дұсын, нанғарың. Кішкене қалған біздің YouTube қосқа деген. Мә. Ауылдай, кір қалмады ауылды. Қасай, Галем деп бекеп сіздедік, ұшалмайды тағы. Леда Чероуымыз не ұлт біздің? Мә, оны мұт кетіп біз ғой қойылды. Базар жоқ тұсар. Базар жоқ. Не қалды нау ауылымыздан? Не қалды тұсар? Бұл әлі еші соң емес. Е, бізге кәріпте бар ғой. Ота алмаймыз хера бренд. Достойный соперник табу керек хера брендге. Достар, комментария, комментария, ойбай комментария, комментария жазып кетіңдер деп атамын. Хера бренге кім қосты? Баяғыда есіңде ма, Ершат? Комментария жазып кетіңдер. Супер горелармен араласатын еді ғой. Халықты шақырып көруге болар ма екен? Комментарий жазып кеттіңіздер. Кім қандай зат бұл хера бренді тоқтата алады? Давай түсіп, короче, осымен видео аяқталады. Шаршадым мен бүгін. Бүгін мен деген груша болдым, ол достар тек. Мың удар тиді маған деген. Ё-мойсына, хотя броням құтқарып мен деген еш удар көргізбе. Бірақ кейбір жерде өліп қалайын дедім. Ё-мойсы, короче, сіздермен болғанмен дейлин. Аман та кездескенше, сау болыңдар, сау, давайте.